Makudang-kudang usaha kaambil pangusaha anggrek mangda anggrekipun sayan kakantenang becik. Sakadi sane sampun kalaksanayang pangusaha anggrek ring wewidangan Sanur, sane ngadungang anggrek sareng carang taru juwuk. Makudang-kudang usaha kaambil pangusaha anggrek mangda anggrek sayan akeh karuruh mawinan adolanipun sayan lais. Silih tunggil petani sane taler pinaka pangusaha anggrek, Sri Laba maosang, kreativitas sakadi puniki wantah kadasaran antuk manahipun sapunapi mangda ngwetuang anggrek sane anyar, mawinan nenten waneh anake mangantenang. Anggrek dasaripun majanten sampun luih pakantenane. Nanging rikalaning anggrek kadungang sareng makudang-kudang lakaran sane nampek ring iraga, majanten anggrek jagi sayan ngedautin kayun. Sakadi sane sampun kalaksanayang Sri Laba antuk ngadungang anggrek sareng taru juwuk. Makudang soroh anggrek kagantung ring carang taru juwuk, menawi nenten kapanggihin ring genah sane siosan. Mangda kawentenane sayan ngedautin, prasida kawehin antuk tanaman hias sane siosan. Anggrek sane kaanggen mangda taler kapilihin, punika taler ring kelopak bunga wiadin ageng anggrek mangda taler katureksain. Kita sekarang ini pakai natural aja. Jadi ini untuk di lobinya, di tempat penyambutan tamu gitu. Di lobi saya taruh seperti ini. Nanti di, apa namanya, di stage-nya juga kita dekor. Berarti agak banyak hal yang bisa dimodifikasi, ya, ya. Apa saja biasanya? Kita biasanya dengan ranting-ranting. Sekarang kan budgetnya, saya punya budget sekian aja, seperti itu. Jadi kita modifikasi dengan ranting-ranting, dengan supaya bagaimana caranya untuk cost-nya mereka juga lebih rendah dibandingkan dengan full bunga seperti itu ya. Nah, kita berusaha supaya tidak mengurangi keindahan. Ya. Ya, karena bunga itu gini ya, anggrek itu sudah cantik, sudah indah. Bagaimana kita menaruh bunga itu supaya lebih indah lagi kelihatannya. Tapi kalau ditaruh di bawah, nanti tidak akan kelihatan cantik lagi. Ketahipun anggrek modifikasi puniki wantah kakaryanin sajeroning nagingin pabuat pariwisata ring Bali, sakadi ring hotel, vila, wiadin restoran. Desa Karyani, Bali.